ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama afnaita 'ala nafsik. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan yatasilu biha ruhul musalli alaihi bihi fa yambasitu fi qalbihi nuru sirri ta'aluqihi bihi wa hubbihi wa yaktabu biha bi inayatillahi fi hisbihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahirabbil alamin. Menjelang Ramadan niki mboten disiaken bab siam tapi disiaken bab zakat. Anut para ulama di kitab-kitab fikih itu pasti didisiaken zakat baru puasa. Padahal pelaksanaan ini disiakan poso. Tapi kita anut ulama di kitab-kitab fikih itu pasti bahas zakat dulu baru puasa. Damel sangu keilmuan kita ya napa-napa kayak di lingkungan pasti ada banyak kita yang berkecimpung jadi panitia. Nah ini supaya terang. Saderengipun wonten kaidah ngeten Imam Malik dawuh. Man tasawwafa sapa sing bertasawuf walam yatafaqqa faqat tazandaqo. Wong tasawuf tapi gak paham fikih itu dadi kafir zindik. Wa man tafaqqaha walam yatasawwaf faqat tafasak. Nanti sapa sing berfikih tapi tanpa tasawuf itu akan jadi fasik. Dadi lek dihitung-hitung sing mending dadi fasik timbang dadi kafir zindik. Maka lebih baik paham fikih tapi gak bertasawuf. Ade mek dihukumi fasik. Fasik iku wis elek ngono tok. Lah lek kafir zindik bahaya. Tadi sing paling aman ya gak tasawuf gak fikih. Iki parah kan. Ya bismillah diniati iku taqarrub ilallah gitu. Nyedak kalian Gusti Allah. Dalam fikih zakat itu nanti ada bertingkat-tingkat. Yang niki kula rangkum kabeh. Dadi nek misale kitab niku wonten nih misale pembahasan fikih paling dasar itu safinah ngeten. Mungkin wonten takrib, mungkin wonten fathul qorib. Dhuwure maneh wonten fathul muin. Mungkin fathul muin penjelasannya saya i'anatul talibin, mungkin fathul wahab, mungkin sampai mahalli. Jadi nek kita lengkap kita rangkum maka itu akan jadi kelengkapan. Nek kita pegang satu kitab dasar tok, iya kitab dasar tok. Kitab dasar itu penjelasannya ya sederhana. Sederhana. Jadi misalnya koyo di kitab dasar itu enggak ada penjelasan wong gendengi wajib zakat apa ora. Enggak ada, gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Kali dieling-eling, mangke insyaallah sih muga-muga wonten takdir api terus insyaallah mangke kula ketik dalam bahasa Indonesia, mangke pek sapa bolo-bolo sing dadi panitia ini saged berpatokan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wujubuz zakatul fitri. Wajibe zakat fitrah. Kula maca saking Fathul Qorib mangke kula unggahaken teng Minhajut Thalibin. Wa tajibu zakatul fitri. Wajibe zakat fitrah wa yuqalu laha lan ana sing ngarani zakatul fitrati. Zakat fitrah niku zakat fitri nggih zakat fitrah padha ae. Maknai al-khilqati. Zakat penciptaan. Jadi makanya di situ nanti masya wong gak duwe asal duwe kelebihan itu tetap kudu wajib zakat karena itu zakat penciptaane awake dhewe iku dizakati. Fitrah ya terlahir sebagai makhluk sebagai menungso. Kan beda zakat mah kudu duwe duit. Mas Arif duwe emas sekian puluh gram maka wajib zakat gitu. Nek fitrah juga wis pokoke penciptaane dhewe anggere ade ana sisa. Bi salah sati asya kanthi telung perkara. Sing pertama al-Islam. Wong Islam wajib zakat fitrah.
Fala fitrati alal kafirin, moko ora ana fitrah, ora ana zakat fitrah alal kafirin. Bagi wong kafir itu gak ono zakat fitrah. Kafirin asliyin, kafir asli. Kafir asli maksudnya wong sing gak syahadat. Nanti ono kan kufur nikmat apa kufur apa lah, itu tidak disebut kafir asliyin. Kafir asli itu supaya wong gak syahadat. Nanti wong Islam, wong kafir asli tidak zakat. Illa fi rokikihi wa qoribihil muslimin, kecuali rokike atau budae atau wa qoribihil muslimin atau kerabatnya yang muslim. Artinya ngeten. Makanya di lingkungan kita terjadi kasus banyak misalnya. Wong kafir itu tidak non muslim lah. Wong non muslim itu tidak wajib zakat. Tapi anak bojone itu Islam, maka dia wajib zakat dan harus diterima oleh panitia. Ini sing rata-rata meleset. Jadi misal contoh ini, kamu bukan contoh ya, kayak Mas Joko. Nah, niki zakat damel anak istri kula, maka zakatnya sah dan itu wajib hukumnya. Hukumnya wajib. Nanti misalnya orang non muslim di lingkungan kita, di lingkungan dulur-dulur kabeh, nek anak bojone atau orang yang tertanggung nafkahnya itu muslim, maka dia wajib zakat. Lek misalnya dhewe teko nang musala atau masjid untuk berzakat, maka sah dan hukumnya memang wajib. Hukumnya memang wajib. Nanti hati-hati nanti ada zakat fitrah, loh, kok non muslim kok zakat? Nah, maka kita harus takut ini zakat damel sinten? Damel anak bojo kula apa damel orang sing tertanggung? Maka sah. Sah. Dan akad niate wis gak macam-macam. Kalau niat zakat niki damel anak, zakatnya anak kali istri atau yang tertanggung. Lek diwakilno piye? Ndak apa-apa. Misalnya ternyata istri yang datang atau anaknya. Terus harus panitia mengajari, hati-hati. Harus mengajari kaul niatnya. Gak usah bahasa Indonesia cukup yang penting dipahami. Misalnya, nak utawa Bu, ini jenengan niataken ngeten, ini niat zakate suami saya, damel kula lan anak kula. Harus diajari, lek gak sah. Dan itu ditanggung panitia. Kok enak-enakan dadi panitia. Saiki takmir klecas, klecus, kledak-kleduk. Harus ngerti hukum. Ini banyak terjadi di banyak tempat. Ini yang sekarang harus kita perjuangkan. Takmir wajib pinter. Lah sing saiki gak pinter, kudu dadi pinter. Karena kita tanggung jawab iki gak main-main. Nanti kok arek iku mang. Diajari kuduan. Ayo ya diniatkan. Nah, ini diniatkan, ini niat zakat bapak saya untuk saya dan ibu saya. Kudu diajari anak arek iki mang. Sing nuntun panitia. Paham ya iki? Wa bi ghurubi syamsi minal akhir wa ghurubi syamsi lan surupe srengenge minal akhir yaumin saka akhir dinoe min syahri Ramadan, akhir dino Ramadan. Jadi zakat itu nek wis ketemu tuke maghrib akhir Ramadan. Akhir Ramadan. Maknane ngeten. Wa khina idin fatah khoroju zakatul fitri aman mata ba'dal ghurub. Moko ditokne zakat fitri aman maring wong sing mati ba'dal ghurub, setelah surup mati wajib zakat, keluarga sing zakati. Duna min wulida ba'dahu. Lan ora maring wong sing dilahirno setelah maghrib. Ngeten. Pokoknya syaratnya wong zakat itu kudu menangi akhir Ramadan, kudu menangi riyaya. Akhir Ramadan maghrib itu sudah dianggap masuk Idul Fitri. Maka nek ana wong mati sakdurunge maghrib, nggih, mati sakdurunge maghrib, maka dia tidak wajib dizakati. Aku mati pas tok asar, dino terakhir Ramadan, maka aku gak wajib dizakati. Tapi lek aku mati mari buka, maghrib itu aku mati, maka aku wajib dizakati oleh keluarga saya. Bayi lahir mari maghrib berarti kan gak menangi hari akhir Ramadan, maka tidak dizakati. Gitu. Lek mati sadurunge maghrib
gak dizakati, mati mari maghrib dizakati. Lahir sadurunge maghrib dizakati. Setelah maghrib gak dizakati. Nah, ini jarang sih terjadi, tapi ini ilmu yang sopo ngerti ada kejadian kayak begitu. Sopo ngerti ono kejadian kayak begitu. Wa wujudul fadli, ono siso kelebihan. Wa huwa yasaru, yaiku kemampuan as-sakhsi wong bima yafdulu. Kelebihan wong tentang anil kutihi an kutihi panganane wa kuti iyalihi fi dzalikal yaum. Ono kelebihan panganan di hari malam Idul Fitri sampai meni. Misalnya Mas Andi, kebutuhan adang bengi iki sampai meni dina meni iku tercukupi. Kayak kebutuhan makanane dan kebutuhane iyalihi, keluargae, ono sisa berapapun maka itu wajib zakat. Makanya disebut fitrah. Dewi zakati diri kita sendiri. Jadi wong miskin pun agar duwe kelebihan itu wajib. Ngeten. Nanti ono penjelasan. Selama ini kita tuh salah sangka bahwa zakat harus 1 syok. Itu idealnya. 2,5 kilo, 2,7, 3 kilo. Itu idealnya. Idealnya wong lebih berarti kan. Nah, tapi asli ning ngoten, wong awake dhewe ku duwe sisa mari gadang saiki ambek meni pokoke jagon gawe meni gawe keluarga kabeh. Iku sisa 1 kilo maka 1 kilo itu wajib dikeluarkan sebagai zakat. 1 kilo pun itu wajib dikeluarkan sebagai zakat. Setengah kilo pun kelebihan dari malam ini dan besok itu wajib. Tadi waduh kok sisa setengah kilo. Ya itu dizakatno. Isin nang musala langsung kasihkan ke orang. Waduh isin ra nang musala. Kan gak wajib zakat ke musala. Ini kan api malah langsung nang wong, meskipun panitia musala masjid itu ya wapi yang mengumpulkan kan, membantu. Tapi misalnya aku kok duwe sisa setengah kilo, 1 kilo, waduh isin dah gue iki. Tapi wajib hukumnya. Maka berikan langsung ke orang. Lah, maka sebenarnya Kanjeng Nabi hebat. Kanjeng Nabi nguruk ading ini tok. Mikiro yo ojo ado-ado, mikiro cuma 12 jam. Nanti lek isuk mikiro sampai sore tok, lek sore mikiro sampai meneh isuk tok. Maka insya Allah dia akeh bersyukur lan. Ayo, di duit 50.000 tapi ada mikir sampai sore. Alhamdulillah duit 50.000. Mikir sak sampai sore. Lek mikir sampai 2 dino 3 dino, guru ngopo iki, guru ngopo gak cukup le. Makanya kita diajari itu. Pokok lebih 1 kilo pun, 1/2 kilo pun zakat. Zakat. Nggih, zakat. Penciptaan, hupo zakat penciptaan hebat. Gusti Allah nganggep. Dadi wong miskin iku ono lebih wajib zakat, nanti misalnya panitia iku oh ide zakat tapi kita tahu dia miskin. Ya kita itu jadi mustahik juga. Ya dibalekno gitu, dibalekno. Misalnya aku miskin, tapi ono sisa 1 kilo tak gunang musala kula zakat. Maka aku ya tetap sebagai mustahik kan. Kan ero kabeh iku wong melarat tapi iso zakat. Iku ya mustahik itu wajib diberi zakat nanti. Wa kadza lailatul aidon makna ya bengi sampai menisu itu pokoknya dia mencukupi. Wa yuzakki sakhsun zakat masing-masing wong itu an nafsihi maring dirinya sendiri wa amman talzamuhu nafaqatuhu minal muslimin. Wong sing iso zakat duwe kemampuan maknae berarti dia juga wajib menzakati tanggungannya sing dinafkahi. Pak Prian iso zakat. Terus lebih, tidak hanya sing sisa 1 kilo mang, memang benar-benar mampu. Maka Pak Pri ini wajib menafkahi orang yang tertanggung. Bu Pri, anak-anaknya. Bagaimana dengan Dwi? Tidak. Kecuali Dwi tidak bekerja. Miskin memang, miskin. Maka wajib
zakati oleh yang tertanggung. Nah, Pak Pri yang menanggung sebagai kepala keluarga. Mertua perempuan, mertua laki-laki itu tertanggung di dalam satu rumah enggak? Enggak kan? Enggak berarti, enggak wajib. Kalau jenengan, nanti ada penjelasan di Minhajut Thalibin, ingatkan, di kitab-kitab atasnya. Nek jenengan kepin menzakati, maka jangan harus izin. Misalnya caripan duwe rezeki, aku tak zakati dulurku rek iko sing gak duwe, harus izin. Pak jenengan, Bu jenengan kula zakati. Masuk nang duwi misalnya kepingin nggih saoma tertanggung, kudu izin jenengan. Wi kon tak zakati yo. Nek dhek gak gelem, enggak. Tapi nek gak gelem kok ya nemen wis kerja. Nah. Kerja setahun tuku rokok iso mosok nyiseno, mosok setahun 3 kilo gak kuat. Niku antara bakhil napa. Lah gitu. Iki zakat penciptaan. Jangankan yang itu tadi. Wong sing ade sisa gawe meni wis cukup. Misalnya duit nyekel duit 20.000. Ya kan? Saiki kebutuhan cara dhek mangan kan cuma 20.000. Gawe meneh ya 20.000. Moko kan sisa 20.000. Itu wajib dizakatno. Gak peduli masuk gak saksok. Gak saksok. Terus ada kaidah juga sebenarnya. Arek sing baligh itu sebenarnya harus menzakati dirinya sendiri, kecuali dia belum bekerja. Dia menuntut ilmu. Nah, kayak irsad ini misalnya, harusnya secara hukum aslinya dia wajib menzakati dirinya sendiri. Tapi karena tolabul ilmi, gitu, sinau gak kerja di sekolah, maka bapake. Tapi ku kabeh sing muslim. Lek mangkan kualik. Jadi wa yuzakki an nafsihi wa amman talzamuhu nafaqatuhu minal muslimin. Jadi lek misale Pak Pri itu muslim, terus naudzubillah misale duwe tanggungan. Misale lah nemu arek wis gede tapi arek iki ilang lah dipek tapi agama misale Nasrani, gitu. Dek bingung Pak Pri karena kasihan tapi dek gurung pindah agama, maka dia tidak dizakati. Tapi lek kebalikannya nggih. Kebalikannya kok sing mang ana si A iki misale Buddha apa Nasara apa Hindu. Anak istrinya muslim, maka sing non muslim ini wajib menzakati. Nah, jadi kebalikan nggih. Wajib dizakati anaknya. Lah, ya apa carane nek gak ngerti, maka fungsinya majelis-majelis taklim itu mengingatkan itu tadi, misalnya istrinya kan muslim, melok majelis taklim. Bu, nah itu ya tugas kita memang untuk. Tapi ya mending ya ibuke sing ngelingno gitu. Engko lek misale duit sing ngelingno ibuke iku waduh, aku getun ben rabi kita rabi, duwike sing muslim. Lah iku masalah kok. Tapi ya dibantah mbek duit. Oh niat kula anu pokoke nyelamatkan ku anfusakum balikum naro. Iku ku anfusakum iki, Pak. Enggak, tapi itu berarti seorang laki-laki yang kafir asliyin punya anak istri atau yang tertanggung nafkahnya itu muslim maka wajib menzakati. Carane ngono mang. Lek sing lanang ini tadi muslim terus yang tertanggung nafkahnya ini tidak muslim maka tidak wajib menzakati. Wis. Nah, kene wonten kelanjutan fala yalzamu al muslimu fitratu abdin. Maka ora wajib bagi muslim itu fitratu memfitrai menzakat fitrai abdin hamba sahayae budake wa qaribin lan keluargae wa zaujatin istrine sing kufarin sing kafir wa in wajabat nafaqatuhum meskipun tetap duwe kewajiban menafkahi. Sampai ulama jelas ngene, engko kuwatir ngene, aku gak wajib zakat ya aku gak nafkahi. Keliru. Nanti misalnya suami istri dan anak ini misalnya kafir, non muslim. Dia tidak wajib menzakati tapi nafkah ini ya tetap wajib. Beda. Wa idza wajabatil fitratu ala saksi fayakhruju
Nek wis ketemu wajibe, maksudnya mencukupi syarat kewajibane fitrah itu tadi, ala saksi, ala masing-masing wong, itu fayakhruju moko kudu ngetokno so'an min kutibaladihi. Wajib ngetokno satu syok. Iki idealnya tadi nggih, wis anggap wong mampu, duduk sing sisa mang nggih. Wong mampu itu satu sok kutil balad. Kutil balad itu makanan pokok satu daerah itu. Misalnya Indonesia ini rata-rata beras, ini berarti kudu ngetokno beras. Ora oleh umumnya ndek lokal ini beras, terus ada ngetokno jagung. Umumnya ndek Bulawang iki beras, ada ngetokno kurma. Gak oleh. Kutil balad. Makanan pokok. Makanan pokok. Dijelasaken ngeten mangke ndek minhaj niki. Minhajut Thalibin dhuwure. Nek ada dua makanan pokok dalam satu daerah. Misalnya saat daerah diulangi makanan pokoknya misalnya gandum ambek beras, maka pilih yang terbaik. Terbaik dari segi harga atau segi manfaat. Berarti adik kudu disino gandum. Atau sesuai yang kita makan, adik mangan opo. Tapi kudu manganane ge diri sendiri, ojo misalnya kabeh iki mangan beras, aku mangan roti, aku tok terus aku zakat roti, enggak boleh. Tapi memang umumnya itu ada dua makanan pokok antara gandum ambek beras. Maka sing luwih apik, sing paling larang atau sing paling manfaat gawe tubuh. Misalnya gandum, masih ada mangan beras, utawa ada ngetokno beras sing karena kita makan beras. Paham ya? Bagaimana dengan zakat uang? Di mazhab Syafi'i tidak ada zakat berupa uang. Tapi di mazhab Hanafi wonten. Di mazhab Hanafi wonten. Tapi ngeten, makane balik maneh wae. Wong sing fikih tanpa tasawuf ya koyo ngono, sing tasawuf tanpa fikih ya elek. Maka ngeten, ya apa Imam Hanafi niku imam mazhab yang pasti bener. Dan itu harus kita hormati. Imam Syafi'i, kita bermadzhab Imam Syafi'i, kaidah dari bermadzhab harus disiplin. Maka kita menggunakan madzhab Syafi'i yang tidak dengan uang, tanpa mengurangi, menyalahkan. Kudu salah enggak, tapi aku madzhab Syafi'i, ini aturannya. Tapi sing Hanafiyah boleh. Tapi kan ini umumnya Syafi'i kita di sini, maka kita harus beras. Atau lek digawe pribadi, nek ini kulo, jangan tiru monggo, gak monggo. Kulo jarang dan tidak pernah sekian tahun ini apa nih zakat langsung nang musola apa masjid gak tahu. Karena saya menghargai dua mazhab ini. Imam Hanafi nggih kula ulama nih. Tetep kula beras tapi tak sisipi duit. Mbok 20.000, mbok 50.000. Nah, dhewe misalnya dalam setahun mosok nyisino 20.000 gak. Tapi untuk panitia, usahakan karena kita mazhab Syafi'i, rata-rata di sini ya pakai mazhab Syafi'i. Nek misalnya ono sing anu duit disediakno beras tadi. Tuku beras ae. Jadi tidak bener-bener berupa uang. Mboten kula duit ae, waduh mboten wantun. Hanafi wonten tapi kita Syafi'iyah kita tidak berani menerima itu. Meskipun Hanafi bener nih, tapi mazhab kita Syafi'iyah dan kaidah bermadzhab itu termasuk Mbah Hasyim Asy'ari ndawuhi bermadzhab itu harus disiplin. Maka kita disiplin tidak nerima duit. Kecuali niki beras Pak, terus niki sedekah berupa duit. Dewe zakat beras toh, tapi sing ngek duit niki sedekah kula. Lah ini ya kudu akad, iki sedekah ge apa? Untuk musola, untuk masjid atau untuk peruntukan sosial. Lek peruntukan sosial berarti terserah misale kok akeh arek nom-nom ngekeki apa ngewangi wis mbok digawe tuku rokoke, digawe tuku kopine boleh. Nggih. Tidak boleh diambilkan dari zakat lho nggih. Sing koyo ngono mang, kopi, rokok tidak boleh diambilkan dari zakat. Zakat kudu kutul balad, panganan sing pokok dan tidak boleh uang. Wis iku memang madhabe ngono. Madhabe ngono. Lah nanti misalnya di kampung-kampung ono, anu Pak iki gak apa-apa duit, aja ngengkel, aku maca kitabe ngono. Bukan berarti menyalahkan Hanafi ya, enggak. Hanafi bener, ya monggo golek masjid sing Hanafi. Paham ya? Jadi kita menolak bukan berarti menyalahkan hitam putih orang sing zakat uang, tapi kita berdisiplin terhadap mazhab dan itu wajib hukumnya berdisiplin mazhabnya.
Mboten beras mawon, utawa disediakan kita beras untuk tuku. Nggih, tidak berupa uang. Nah, dhek sugih gak apa-apa niki dhuwit kali. Tapi lek ngoten kan bingungi panitia. Bayangno misale sing ngekeki beras sampai duit Mas Andi tok. Liyane beras tok terus duit iki dikekno sapa kan gak adil ya. Adil. Nah, ini memudahkan wis beras ae lah. Nek model kayak ngono ya dhewe secara pribadi kita zakat dhewe nang wong sing gak duwe sampai kayak duit. Sampai kayak duit. Jika ada dua makanan tadi yang terbaik itu sing di zakatno utawa sing awake dipangan. Satu syok itu sanggep ngeten ya 3 kilo lah, 2,5 sampai 3 kilo umumnya lah nang Indonesia. 2,5 sampai 3 kilo. Pertanyaannya singkat tadi, apakah itu harus 2,5? Anggap 2,5 aja gampang. Apakah itu harus 2,5 kilo pada saat berzakat? Idealnya iya, tapi standar minimal. Nek sing wong gak duwe mang karena wis sisaku sak kilo mekan ya itu sing disakatno. Terus nek kita iku alhamdulillah kok rezekine akeh. Bolehkah lebih dari 3 kilo? Boleh, sangat apik. Misalnya Cak Irfan direzeki, memang mesti rezekine akeh, sisa-sisa duit iku akeh pada saat malam riyo ambek riyo berasnya ya akeh, maka misalnya aku tak hitung 5 kilo, biaya 5 kilo, bojoku 5 kilo, jos. Nggih. Jadi ojo. Terus berarti ya sebaliknya. Hati-hati nih, ada pembahasan. Pada saat kita membagi kepada mustahik, terutama fakir miskin, iku yo tidak standar 3 kilo po 2,5. Bahkan di kitab-kitab yang lain niku lek iso setahun dhek aman. Oh ya apa? Terus ada kau lagi seminggu. Nanti misalnya beras kita ketumpuk akeh, misalnya jumlah fakir miskin ini kok 10, kita itu oleh 2 kintal misalnya, gitu. Satu orang jangan kayak selawi kilo itu hebat tambahan. Kudu iki dibagi roto kuduan satu lingkungan 3 kiloan, bingung ngetokno ado. Keliru. Iya lingkungan itu yang harus 10 orang fakir panjen miskin, kita oleh panitia lo 200 kilo, kasih mereka 15 kiloan. Engko sisoi didik go metu gak apa-apa. Mau sunah hukumnya malah seminggu mereka kudu aman mangan. Enggak kita itu oleh kintal-kintalan sing fakir miskin bener ya. Mustahike dikeki mek 3 kilo. Bingung ngetokno metu. Padahal sing ditokno metu belum tentu mereka mustahik. Hati-hati dosa panitia. Utama kan fakir ini penting. Tertanggung jenengan wis dudu amil pisan. Lek amil sah. Lek sekedar panitia. Iya panitia bukan amil ya, ada banyak aturan nanti. Makanya kulo disi zakat ini betul penting. Wah banyak kesalahan di bab gak ngaji. Gak iso. Lah di anu nih, sik. Berarti golek sumber ngene sik. Browsing. Iki gurune al browsing. Gurune al browsing. Liman zakat, maring sopo zakat itulah ini, mulai masuk pada siapa zakat itu. Wa tadfa'uz zakat ilal asnafi tsamaniyati. Jadi zakat iku 8 asnaf. Alladzina dzakaruhumullahu taala fi kitabi. Gusti wis ngelingno inna shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilin 'alaiha wal mu'alaf qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnu sabil. Nah itu saiki dionceki siji-siji. Fakir, wis erulah fakir nggih. Gampang kan? Fakir itu pokoknya gak duwe daya. Gak duwe daya, gak duwe donya iku fakir. Miskin itu duwe daya, duwe upaya, duwe donya tapi tidak mencukupi. Ya kerja tapi miskin lah gak mencukupi kehidupannya.
Nek zaman saiki akeh miskin kena pandemi iki. Sawangane nggawa ban papat gewagah ngono. Lho yo miskin. Gak maksudnya saiki. Meneh sugih, gak damartan mikir iku mang lho ya. Oh iya, aku duit 50.000 mikir sampai sore cukup ge mangan cukup. Duh, miskin itu makanya kan gak iso. Wal amil, apa amil itu? Man istakmalahu al imamu ala akhdis sodakoti wa daf'iha limustahiqiha. Amiliku diangkat, dipekerjakan oleh imam. Apa makna imam di kitab-kitab soalnya dijelaskan imam itu pemimpin negara. Hati kita yang panitia di musala itu bukan amil, hati-hati ngemplok beras ya. Haram. Panitia di musola itu bukan, panitia di masjid pun itu gak disahkan oleh minimal kalau menurut edaran resmi dari fikih NU itu minimal disahkan oleh bupati. Nek enggak cuma panitia maka haram hukumnya kuwi njupuk bagian beras. Hati-hati loh, haram. Aku ndelok di kampung-kampung, wah kayak usul iki bagian panitia. Lho. Tapi boleh panitia sing miskin. Lah lainnya kepin dibagi ngaku miskin. Utawa panitianya itu ngerti, panitia Pak Pri ambek Cak Irfan marbot panitia. Ngerti lek misale lah duwi ku miskin, masuk dek panitia dikei. Lek gak dikei ngaku woi, aku miskin. Amil itu disahkan di zaman ngeten. Di zaman Kanjeng Nabi itu njupuke sebagai amil itu setahun penuh ngurusi amil tok. Ngurusi zakat, melaku numpak unta nang zaman berapa ribu kilo, jupuki itu, dan gak ono bayarane, makane akhirnya boleh mengambil dari zakat. Tapi Sayyidina Ali gak jupuk karena apa? Bani Hashim dan Bani Muthalib haram menerima zakat. Termasuk dzurriyyah Kanjeng Nabi itu gak nrimo dek gak gelem, bukan sombong, ya hukume ngoten. Terus amil misalnya boleh, fikih boleh toh, tasawuf dilebokno ayo. Misale, Cak Irfan duwe Pajero, marbot duwe Pajero, Pak Pri, Mas Dudik dadi amil. Mari ngono wis mari ngurusi amil iku, iki wis bisnise akeh. Mari ngono, jatah kundi beras 3 kilo digawa. Lah itu loh. Nah, secara fikih boleh. Tapi secara ilmu tasawuf kurang adabe. Kecuali mang amil itu gak duwe. Ya kok zamane Kanjeng Nabi, zamane para ulama dulu sing memang amil itu gak duwe tugasnya ngono tok. Nggih, hati-hati wis. Beres nggih. Panitia bukan amil. Hati-hati pokoknya panitia bukan amil, maka panitia tidak boleh. Hukumnya ngeten lho sederhana. Semua status sosial itu tidak ada yang mendapatkan zakat kecuali di Indonesia terutama kecuali ada 2 hal iki cumaan, fakir miskin. Gharim wis anggap gak ono. Sapa saiki sing gharim iku wong sing utange gede digawe kebutuhane agama. Kan gak ketok. Mosok sampean takok nang Cak Irfan utang sampean sak gulu ah. Sampean gharim ah, utange digawe apa? Gawe kebaikan, iya sampean oleh zakat. Utange 1 miliar oleh zakat 3 kilo. Gak ono berarti, gharim. Yatim pun tidak masuk asnaf. Iki sing salah paham wong. Pokoknya semua status sosial, janda, yatim, ustadz, tidak masuk ke dalam asnaf kecuali dia masuk ke dalam 2, fakir miskin. Ustadz fakir oleh, ustadz sugih gak. Yatim sugih gak. Mungkin ku hati-hati biasa iku kita kesusu-susu. Sisa zakat digak di full nang masyarakat iki oleh 15 kilo no enggak, dikai cuma 2,5 kilo 3 kilo, sisoe bingung digawa nang panti asuhan. Akate nang sapa sih? Akate nang sapa? Hati-hati keliru. Nek akate nang lembaga iki, sing duwe misale yup
kon sebagai pemimpin lembaga yatim, iki tak akadno zakat gaya anak yatim sing miskin, maka sah. Tapi lek di zakatno ini terhadap lembaga itu, hati-hati gak sah. Gak sah. Wah, kayak kekeliruan fikih. Itu bapak gak ngaji. Makanya itu tadi, wong tasawuf gak ngerti fikih, kafir zindik. Sing tasawuf tapi gak ngerti fikih, kafir zindik. Omongnya sing gak blas, yo gak tasawuf, yo gak fikih. Wis enak wis surah ure ngene pokoke. Dan ilmu ini mulai hilang sekarang. Kenapa kok hilang? Padahal ini hal-hal yang sangat penting kayak peribadatan yang berhubungan dengan sosial. Sampean sembahyang sah gak sah urusan sampean dewe. Tapi ibadah yang berhubungan dengan sosial, masuk zakat, kurban, sing hati-hati. Dosa iku gak mek kita tok, tapi dosa wong akeh mbok tanggung. Panitia tidak mewakili mustahik. Maka lek dadi panitia harus habis pada saat malam Idul Fitri atau besoknya. Harus. Nek gak haram hukumnya. Tapi lek jenengan amil berarti jenengan mewakili mustahik. Maka amil itu berhak mengelola. Misalnya ono sisa beras sekian ton. Padahal zakat kan harus habis besok Idul Fitri akhir. Tapi lek amil boleh mengelola itu. Misal didol kok duit itu diperbantukan nang wong miskin, program apa itu boleh. Maka paling aman adalah lek ono sisa akeh, larilah ke amil. Ono lazisnu, ono macam-macam. Amil itu mewakili mustahik, panitia tidak mewakili mustahik. Jadi lek aku zakat nang Pak Fauzi, iki musola, dek, maka ini harus disalurkan. Segera disalurkan sebelum besok. Segera disalurkan sebelum besok. Sebelum besok hari akhir maghrib. Harus, karena tidak mewakili mustahik. Lek amil, diterima terus dikelola, di-manage, boleh, karena mewakili. Maka adewe, lek bingung siswa akeh melayu nang amil. Atau cari asnaf itu yang memang ketemu. Yang memang ketemu. Ojo ngawur terus iki kudu entek. Wis onde omahe asline ya mampu ana sepeda motor loro telu, wong ya mampu dikeki ae. Ngawur wong iki. Bukan apa-apa saaken dadi panitia tanggung jawab gak hanya fit dunia wal akhirah. Ade wis niate apik tapi engko akhirnya dipentungi nek ngono. Lah eman ta gitu. Niate apik dadi panitia, waduh, ngiroe gede, gak ngerti hukume dadi salah nek ngono. Lah kula mboten ngertos Gus Jawa, salahmu gak belajar lah ngene iku, wis telat. Nanti larilah ke amil. Lek memang sisa lebih, cukupi dulu masyarakat sekitar. Nek lebih lari ke amil. Amil misalnya di sini aku gak ngerti. Di Masjid Besar Tambarjo ini itu sudah amil atau belum? Lek yang jelas Masjid Raya Bulawang Jami itu sudah amil. Atau misalnya bisa menghubungi Lazisnu setempat. Di sini aku nggak ngerti, tapi Wandanpuro ada, Bulawang ada. Misalnya di Cakbek, di Panjen pasti ono Lazisnu itu apa, Basnas apa namanya. Amil, cari amil, lari ke amil ono sisa. Ojo ngawur dintek-entekno. Ojo ngawur dintek-entekno. Amil selesai nggih? Paham nggih amil? Wal mu'alaf qulubuhum. Mu'alaf. Hati-hati salah paham. Mu'alaf itu tidak hanya wong sing baru masuk Islam. Tapi arti mu'alaf wong sing dirayu atine. Iki versi Imam Syafi'i sih. Lek versi Imam Syafi'i maka mu'alaf itu adalah sing muslim main-main. Wong ket mlebu muslim. Terus ana wong sing pengikute wakeh, meskipun dia itu wis kuat, tapi pengikute akeh maka dia dikei zakat. Ana wong sing mengamankan zakat. Ada 4 jenis mu'alaf. Tapi menurut Imam Malik, balik-balik ini kayak perbandingan toh. Menurut Imam Malik itu mu'alaf itu ada 2, ono sing manjen Islam, yang lemah yang dibujuk hatinya tadi, ono wong sing kufur, sing diharapkan dia masuk Islam. Maka menurut Imam Malik, zakat dikene nang wong Nasoro sing melarat, wong Buddha sing melarat, sah. Imam Malik ini tapi dewi iku bukan Imam Malik, Imam Syafi'i. Maka jalan tengahnya adalah tetap dakwah harus hebat. Maka nek ono misalnya di satu lingkungan kita ono wong di luar agama Islam sing gak duwe, kasih tapi jangan dari zakat.
Meskipun like menurut Imam Malik boleh nggih. Tapi karena kita Imam Syafi'i, ambilkan dari sodako tadi. Nah, sebagai dakwah yang hebat. Meskipun menurut Imam Malik sah, Imam Malik sah nggih, Imam Malik sah. Tapi Imam Syafi'i enggak, kudu sing Islam. Nah, jalan tengahnya adalah tetap dakwah harus berjalan karena para imam itu kabeh bener. Yo ayo tasawufi digawe. Dikei tapi tidak dari zakat. Dijupukno lah tekan uang sedekah iku mang. Atik gak, ojo sing mengenang non muslim. Tanggane rada gak mangan-mangan didik ya gak ero, musala ya gak ero. Padahal hati-hati, ada 3 tanggung jawab dari sedekah jariyah. 1 memakmurkan masjid, baik itu fisik dan tidak fisik. Loro nggih. Fisik bangun, tidak fisik, taklim dan lain. 3 tanggung jawab sosial. Di jariyah zakat itu ada, jariyah sedekah itu ada tanggung jawab sosial. Moko misal marbot iki gak iso mangan keluwen. Ya gak iso mangan keluwen dan kita sebagai musala sing duwe takmir duwe sedekah jariyah, ade gak ero. Wah dipicek-picekno iso malaikat. Gak ngana dhewe. Duwe musala buwing, duwe masjid buwing gawe bangun, gawe taklim, tanggung jawab ketiga gak ono. Lah maka fungsi takmir gak cuma tengok-tengok bangga, wis dadi anu takmir. Bukan status sosial, itu tanggung jawab gede. Kudu ro tangga ndi sing kekurangan, sing lara, sing anu ana tangga lara meneh. Jangan yang sergep jamaah sing nang musala pokoke angger lingkungan Islam. Maka takmir kudu nyambangi secara lembaga ketakmiran. Karena ada tanggung jawab sosial, terutama wong sing gak duwe. Lek lara tapi sugih wis pokoke teko gak usah gak napa-apa, gak roti sisir ae cukup. Nek wong sing sugih, lek sing kaya ngene-ngene iki ya gak ono buah lah ya, supir brand ngono. Sampai kapan mu'alaf itu? Mu'alaf itu ada batasan. Nah, misalnya ya enggak apa-apa ilmu Mas Teguh pirang tahun Mas Teguh? Iki kan kadarman soalnya. Ada 10 tahun. Nah, maka dia sudah mulai lepas jadi mu'alaf. Berarti wis tahun ini wis gak oleh zakat pisan. Gak oleh zakat. Wis murni. Kan wis menguat, wis ngaji wis anu. Nah, itu wis, maka lepas. Lah lek gak ngono Abu Bakar ya kan mu'alaf. Sayyidina Ali ya mu'alaf gitu. Itu sing wis menguat, wis lepas. Lepas. Ya mu'alaf. Tapi tetap untuk lingkungan yang non muslim, tetap digawe ngene Imam Malik, tapi gak blegeri Imam Malik. Tetap kita pakai Syafi'i bahwa tidak memberi dari zakat, tapi kita beri dari sedekah. Kayak beras. Wah, jos Islam iki lho jos asine ya. Kowe kok haram hukume ngekeki wong non muslim sing melarat. Ngaji sing akeh ta. Budak wis gak perlu ya. Oh, budak ndene gak ono perbudakan kan saiki. Sapa sing diperbudak? Kon diperbudak wi. Gharim wis anggap gak ada ya. Gharim enggak anggap gak ada. Gharim orang yang punya utang anggap gak ono lah. Wa ma sabilullah, wa ma sabilullah, wa ma sabilullah. Ada sabilillah itu loh, fi sabilillah biasa. Jelas di semua kitab dijelaskan. Fahuwa man yunsi'u maaf. Fahumul ghuzatul ladina la sahma lahum fi diwani al-murtaziqi. Wong sing perang. Maka di semua kitab fikih zaman saya itu tidak ada yang fisabilillah. Ustaz anu yai gak ono iku fisabilillah. Lek fisabilillah secara amul makna duit nyambut gawe menafkahi dirinya sendiri cik gak meminta-minta fisabilillah itu, fisabilillah. Dodol angsle main voucher barang ya. Niat untuk keluarga itu fisabilillah, ibadah menafkahi keluarga. Itu namanya fisabilillah. Maka dari itu di semua kitab fikih fisabilillah itu ya wong perang memang. Di semua kitab tafsir perang. Lah wong iku pokoknya Pak Ustaz Bayai iku mlebune karena fakir atau miskin titik.
Lho kula nggih gak semoga, kula sering dikai zakat wis tak trimo ae, tapi ya tak kita salurkan lagi. Atau dikandani panitia lek kenal. Lek bungane apik aku gak berak nrimo. Bukan sok semoga ya iku Mas yo lah aku misale gak duwe, mene saiki mbek mene aku wis duwe beras, duwe lauk, sisaku dhuwit 100.000 lho, sugih aku berarti. Itu pribadi. Tapi misalnya ono ustaz kok ketok gak duwe anu silahkan dikasih. Tapi asalnya syaratnya harus fakir atau miskin. Imam yang bagi artinya juga termasuk dalamnya panitia, itu melihat dari penglihatannya. Hadi misalnya ono wong ngene ngaku, "Pak, kula niki fakir, kula niki miskin." Lek jangan yakin itu miskin kasih. Yang gak yakin gak apa-apa, itu haknya panitia. Tapi lek jangan yakin itu memang miskin ya kasih. Terus ono di satu daerah itu kok ketoke miskin, jangan yakin itu miskin. Lah ternyata tidak miskin, tapi sepengetahuan imam atau panitia itu atau amil itu dia memang miskin, ya kasih. Sepengetahuannya. Kan gak kudu ngorek, misalnya ya terus ngorek nang Cak Irfan. Tenan aja, sama ini teman. Miskin tak gak oleh. Nggih, gak oleh. Jadi pengetahuannya dengan keyakinannya. Nggih, dengan keyakinannya. Lah apa sih wong lek ebeke dene duwe sepeda motor telu, ternyata melarat asline. Ya mbuh sapa ngerti dhewe sepeda motor warisan tau apa, ternyata melarat. Ya itu sapa sih? Soalnya karena secara pandangan mata eruwe wong dhek mampu. Makanya sing kiri-kiri ini ojo di sepeda api-api sih. Enggak, ojo di motor api-api. Lho enggak iki guyon. Tapi di satu sisi positifnya ya kemang ade kudu ndelok sisi positif Gusti Allah. Kita tidak mau dianggap miskin. Wah, gak duwe sepeda motor api, duwe jaran kepang. Wah. Iya kan. Nah iya. Soro-soro sithik pasar sepi ya tuku Honda Brio. Wah, ngono. Cek gak dianggap miskin, lho gak apa-apa niate apik. Pokok gak niate sombong. Diniati, ya Allah, kula niat cek mboten dianggap miskin dan motivasi saya untuk nyambut gawe. Ngono. Lho itu semangat boleh. Boleh, mending apik ngono. Kita termotivasi untuk kerja cek gak dianggap wong melarat. Wong saiki kan seneng dianggap melarat. Tapi lek dianggap melarat temenan tersinggung. Lho kan? Lho, kan jaluke dianggap melarat. Melas engko dianggap melarat. Waduh, misalnya naudzubillah utang online. Waduh, gak iso bayar, tuwanggone kabeh ditagih. Tersinggung. Lah repot. Gak gelem ngaku melarat seneng tapi lek diaku melarat temenan tersinggung. Wis iki wis menungso wis. Nice. Wah, Ibnu Sabil wis kan. Lah Ibnu Sabil itu orang yang berjalan. Orang perjalanan melewati satu pembagian zakat dari satu daerah ke daerah lain. Gak mungkin kan jenengan ayo nyegat, Pak, badhe teng pundi? Kula badhe teng Pasuruan. Napa keperluan? Tapi misale, wah kate karaokean nyawa purel barang tapi nang Pasuruan misale. Iku ya bukan Ibnu Sabil. Tapi mosok ndek bang sampean cegati, Pak, sampean kate lapo? Maksiat moga kan enggak? Makanya di Indonesia secara fikih, ini salah gampang ini cuma ana loro, dewe fakir miskin wis. Fakir miskin. Nanti Ibnu Sabil jadi pengetahuan tok lah iku mang. Wonten sing takokno. Ben panes sih, coba perlu ngomong fikih waduh gak cepet. Untungnya ade seneng guyon tadi gak bosen. Ngomong fikih mbek wonten sing tanglet. Nggih. Nggih. Anak niku kan sekolah niku wonten zakat uang. Nggih. Terus orang tua nanti di mushola wajib mengganti dengan enggak. Itu akadnya bukan uang kok sebenarnya. Kalau di sekolahan itu untuk memudahkan, maka dalam bentuk uang. Makanya mesti ono keterangan uang yang dikonversikan beras sekian. Gitu. Nanti uangnya itu sekolahan sing bagian ngijolno. Maka hakikatnya dia tidak zakat uang, tapi tetap kayak ono uang wis gak kesusu mangrek aku soalnya zakatku 15 kilo. Aku gak sempat tuku beras, zakatku 20 kilo gak sempat. Aku nitip lah nang panitia, nang Pak Marbot. Pak, aku titip nggih niki zakat kula 20 kilo dalam bentuk uang. Lah engko kan biasanya ono beras di musala ini atau kerjasama mbek toko. Seperti itu lek sekolah rata-rata gak masalah berarti. Kalau misalkan
lupa. Kan lupa itu dalam satu kasus atau dulu pernah jadi preman lah, pernah ngurus itu terus sekarang taubat. Bagaimana untuk yang kemarin-kemarin? Zakatnya. Lek tataran fikih ini, wong tobat itu pokoknya syahadat, terus sholat, itu semua dosa lalunya diampuni. Ya, tapi ono api ada di rezeki ya di bagian ditambahi lah. Itu tapi kecuali sholat nggih. Sholat itu nek misalnya wong tobat baiknya dikodok, maka wong tobat itu sebaiknya sholatnya dua-dua, subuh ya 2 kali, zuhur sebagai kodok biyen sing gak tahu sholat. Meskipun ono kaidah wong angger tobat itu semua dosanya yang lalu diampuni. Tapi saking pentingnya sholat, ya. Saking pentingnya sholat, maka wonten kaidah kodok sholat. Saking pentingnya sholat, ibadah lainnya nggak ono kodok, kecuali poso. Posonya ono fidyah, gitu. Tapi sholat gak ono fidyah. Sholat itu hukumnya kodok, gak ono fidyah sholat. Poso ono fidyah aja. Nanti yang tenang apa Budi tadi, gak apa-apa lah, tetep iku ae. Hukum fikih awalnya ya wis pokoke tobat ya wis saiki apa zakat fitrah ya wis iku ae wis. Nek kepengin nambahi boleh sebagai masa lalu. Nggih, sebagai masa lalu. Terus ngeten nggih, pembagian nggih. Pembagian niku ngeten. Disunahkan itu tidak ngelewati sholat apike, disunahkan nih. Berarti bengi ku habis dibagi dikasihkan zakat atau sebelum sholat itu sunnahnya, sunnah. Tapi melewati batas akhir maghrib di hari raya pertama haram. Berarti maghrib ya iki misalnya meni Idul Fitri, usahakan malam ini habis atau meni sadurunge sholat id sunnahe. Setelah sholat id boleh tetap halal, boleh. Tapi lewat engko wis tuk maghrib maka haram. Haram. Tapi kudu tetep dibagi meso haram. Lha iku lho. Lek gawe teka-teki enak bareng haram apa sing kudu dilakoni? Zakat sing telat. Enak ya. Wangel iku lek gak ngaji fikih wangel. Nggih, hati misale haram lho kita makanya kudu dicepetno. Tapi somane ono kejadian lah. Kita itu terus tuk maghrib. Maka itu tadi hukumnya haram, tapi kudu tetap dilakoni, kudu tetap dibagikan. Makanya itu tadi keapiane lek dia harus habis, panitia itu pelayan nonang amil aman wis. Pelayan nonang amil. Pelayan nonang amil. Lek gak ya kudu dibagi itu tadi. Kesimpulannya sing warga sing gak duwe itu fully dhisik sak akeh-akeh, sak pantes-pantese mereka. Sing bener-bener fakir dan miskin ulek iso dicukupi 20 kilo, gak apa-apa. Nanti sisanya baru kita tata keluar. Ojo sing fakir miskin bener-bener dikei 3 kilo, 4 kilo, liyane buwing ditono sing gak karuan dalam fikih malahan. Waduh, tambah dosa tok dhewe. Timbang ngono wis atus rano amil aman. Tapi kewajiban kita di lingkungan misalnya. Lek di lokasi insyaallah kita anggaplah gano fakir sing nemen atau miskin sing nemen insyaallah gano nggih. Gano ya itu kita tata ya apa di luar loka ini misalnya depan atau kerjasama, misalnya boleh, misalnya Cak Irfan, ono data, Pak Fauzi di Jambu itu ada sekitar 10 orang yang benar-benar memang miskin. Mas Yon di kono wis dikei boleh jenengan ngekei. Kenapa? Kesunan kebaikannya selama minimal seminggu mereka aman. Misalnya satu orang ini di Jambu tekan Jambu dikei 5 kilo, lu tuh ketambahan tekan dewi 10 kilo 5 kilo. Berarti mereka kan seminggu aman. Itu sunah yang api. Gak mentang-mentang lho iku wis dikeki kok dikeki maneh bukan, salah pengertian malian. Malah justru memang fakir miskin tuh yo kek ono lah dobel ora apa-apa. Ojo sing malah setengah-setengah sugih dikeki. Liru kabeh. Jadi misalnya Mas Irfan punya data, Mas Dudi biasanya ndek wakir wonten iki kira-kira data sak menten. Boleh, karena di loka sendiri aman. Ayo, sapa ndek loka sing miskin? Miskin ah, betul. Itu miskin hati lah iku. Cul, emang fikih itu penting ya, tapi yang menyenangkan bahas fikih itu, menyenangkan dan aman pasti, aman. Terus ngeten, ini terakhir kok disambung kapan-kapan minggu depan pertanyaannya wonten. Ono wong iki sendirian, kan rabi rondo duwe anak. Maka begitu wis nikah, tes anak ini jadi tanggungan. Bukan hanya istrinya.
selama anak ini muslim ya, ojo, kan dudu anakku. Pernikahan itu, anak itu menjadi anak hasil pernikahan. Maka wajib, lek iso yo diakei zakat rek mau nemu anak wis gede alhamdulillah lucu-lucune, gak ngetokno susu, gak ngetokno pampers. Begitu ketemu anak wis gede ki yo ojo 2,5 kg lah. Lah ndek duit yo kei 5 kilo. Maksudnya iya gagah ngono lho. Dadi wong lanang sing gagah ngono. Lha iya kan nang musala nggowo 15 kilo. Lho, ge apa iki cabek? Kula 5 kilo. Anak kula sing niku 5 kilo. Estri kula 5 kilo gagah. Ojo nih 2,5 kilo mawon. Musim gagah. Wong ya wis gak tuku susu, ya gak tuku pampers kan. Maksudnya ya tuku lah paling titik-titik. Dadi kita kudu dadi lanang. Dadi lanang. Nggih. Wis niku sik nanti kita bahas mengenai fikih. Muga-muga dengan ilmu fikih ini kita selamat. Pasti selamat. Pasti selamat ubudiyah kita di dunia wal akhirah. Jadi kita itu benar-benar niat membantu dadi takmir, dadi panitia iku lillahi taala karena ngelakokno agamane Gusti Allah. Al-Fatihah. Wadina nam talaim wa Ilahi wilastu lil firdaus si ahla wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dzambil azimi. Allahumma sholli ala Muhammad